Чӑваш халӑх ҫыравҫи Василий Алентей ҫуралнӑранпа кӗҫех ҫӗр ҫул ҫитет. Ҫавна май унӑн тӑванӗсем, ӗҫтешӗсемпе юлташӗсем тата писатель пултарулӑхне кӑмӑллакансем литература музейне пуҫтарӑнчӗҫ. Асӑну каҫне ҫавӑн пекех тӗп хулари хӗрӗх ҫиччӗмӗш тата иккӗмӗш шкулсенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Василий Алентей Вӑрмар районӗнчи Кӗтеснер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Яланах пӗлӳ патне туртӑннӑ. 1939 ҫулта Хӗрлӗ Ҫар ретне тӑнӑ. Хаяр вӑрҫӑ пуҫлансан Ленинград фронтне лекнӗ. Паттӑрлӑхшӑн ӑна Тӑван ҫӗршыв вӑрҫин пӗрремӗшпе иккӗмӗш степеньлӗ орденӗсемпе наградӑланӑ. Йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн вӑл пӗр урине ҫухатать. 1943 ҫулта Василий Алентей тӑван тӑрӑха таврӑнать. Вӑрмарти фабрикӑпа завод пӗлӗвӗн шкулӗнче ӗҫлет, ун хыҫҫӑн район хаҫатӗн редакторӗнче тӑрӑшать. 1951 ҫултан пуҫласа вунӑ ҫул Чӑваш кӗнеке издательствипе Тӑван Атӑл альманахри редакторта вӑй хурать. Малтанхи произведенийӗсем шкул ачисене тата ҫамрӑксене халалланӑ сӑвӑсем пулнӑ. Пӗрремӗш кӗнеки 1953 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Пӑхап сӑнаса хамсӑр шыв чиккине, Пӗтӗм халӑх пӗлет эп кунта утнине. Эп вӗт уҫӑ вӳрет лапка ҫилӗ экран, Махса хӑмӑшсем тӳрене умӑмӑр. Ҫавах та Василий Алентее вулакансем ытларах прозаик пек пӗлеҫҫӗ. Унӑн хайлавӗсем тӗпрен илсен ял ҫыннисем пирки. Районсене командировкӑна кайма питӗ юратнӑ ҫыравҫӑ. Мӗнле хуҫалӑх тухӑҫлӑ ӗҫленине, ӑҫта мӗн ӳстернине пӗлсех тӑнӑ Василий Степанович. Унӑн Вӗлле хурчӗ ылтӑн хурт тата Курӑксене авса ҫил вӗрет романӗсем чӑваш ялӗн пурнӑҫне сӑнлаҫҫӗ. Автор вӗсенче ҫыннин нушине туллин уҫса парать. Василий Алентей чӑваш ҫӗрне, тӑван халӑха, чӗлхене ҫав тери юратнӑ. Хӑйӗн ачисене чӑваш класӗнче вӗрентессишӗн вӗсене килпе юнашар шкула мар, аякрине янӑ. Пирӗн тӑваттӑмӗш шкул карта урлах пулнӑ-ха. Вӑл пире улттӑмӗш шкула янӑ вӗренме. Мӗншӗн тесен ун чухне улттӑмӗш шкулта кӑна параллельсенче кашни параллельте пӗрер чӑваш класӗ пулнӑ. Вара эпир унта ҫӳреме ҫӑмӑлах пулман пире. Унта тарӑн ҫырма урлӑ ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вара вырӑс ялӗ пурччӗ. Ҫав вырӑс ялӗ витӗр ҫӳреттӗмӗрччӗ. Унта хурӗсем те хӑвалатчӗҫ, йыттисем те вӗретчӗҫ. Пылчӑк та ҫыраттӑмӑрччӗ. Ҫапах та вӗренсе тухрӑмӑр. Пирӗн атте ҫапла калатчӗ. Ман кӗнекесене хамӑн ачасем те вуламасассӑн мӗн нумай ҫыратӑп хайп кӗнекесем тетчӗ. Чӑвашла пӗлмелле ман ачасен тетчӗ. Ҫапла эпир хулара ӳснӗ пулсассӑн та чӑвашла вулама ҫырма пӗлетпӗр. Василий Алентей вӑтӑр кӗнеке авторӗ. Вӑл ҫамрӑк ҫыравҫӑсене те пулӑшса пынӑ. Геннадий Кабаков хӑйне Алентейӗн вӗренекенӗ тесе шутлать. Ҫырас ӑсталӑхне калама пултарап ӗнтӗ, ун пек лайӑх чӗлхепе ҫыракан писательсен чӑваш хушшинче сахал пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, питӗ илемлӗ чӗлхепе ҫырнӑ. Пурте юратмалла. Унӑн произведенийӗсене эпир шкулта вӗреннӗ чухнех пире вӗреннӗ, вуланӑ, журналсенче пичетленсе пыратчӗҫ. Вӑт ҫавӑнта пӗлнӗ. Эп ӗнтӗ унӑн ман халь те унӑн 11 кӗнеки пур. Тата ытларахчӗ. Вӑл алӑ пуснисем те, алӑ пусса панисем те пур. Василий Алентей вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки нумай аса илсе ҫырнӑ. Тӗрлӗ ҫулта Салтак чӗри, Шел солдат ятлӑ кӗнекесем тухнӑ. Курава та Путь солдата ят панӑ. Нихӑҫан та пуҫа усман фронтовик, яланах лайӑххине ӗненнӗ. Унӑн хайлавӗсем те пире пурнӑҫа юратма вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Никита Углев.